Choithar shokshung haira. Pur hiya mi khalui ki, gari khalui khuikida sālei ho. Yanglu hi. Ya, ha. Village life. This is called village road. Hi shortcut pane, shortcut hi zangkahai kasāne. Thakmeini kajine kha shongfa chakshinaida. Thakmeini ka, huimeini lemthei thura. Gari kateo sāhaida. Thakdala mathaopaimana hi. Changnao eina kazat ningkha hi. Yo, kaji fukla. Ti. Kong, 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 kong. Yo, samphangnaose. See you. Gate hi tang kathum, tang kathumli avarip semki kaji gate ne. Ina atungtangwui, atungtangwui gate. May the light of Christ bless you. Atungtangwui gate ne. Thing. Thing, iramwui thing. Leihao. Leihao thing. Hina Awungtangwui gate, Awungtang. Kangkhui Phungthar Awungtang. Merry Christmas 2025 and Happy New Year 2026. Fans bing sere hi, ngareoda khalei fans bing sere. Kajipashi fans da nani khani? Ira, i Shitangwui. Alungtang fans. Alungtang fans la nala. Yeah. Alungtangli support sāpa. Kha na Christian compound ne ya? Ai, cho phaire, phaire. Ai, hiya substitute manglaga hiya. Substitute. Zangla shokhai ne. Zala. First plate khuiya. Ojā nala shoklei mo. Wai shoklei. YouTubers, YouTubers. Aja Tangwui khangareo yuikha ishi sandal vang reo khai sāda. Yang Tang manager ne. Yurwui vang saklaina nangchon mire. Chieina yurla hānglo. Thakmei jirara da. Christmas wui ngareoda khaleine hi, tangtang eina ngareoda khalei. Awungtang eina atungtang ngareoda khaleine. Ground kateohaida khangareo hi kachā maringphāmane. Green jersey hina atungtangne. Pink, off pink pashi hina awungtangne. Ajawui commentators, ajawui commentators, atungtang eina alungtangwui khangareoli main commentators chi ane ajawui. Yo, yo, kachivakwui fans da he. As, arui khani shili mazang. Yo, atungtang ni zong da. Atungtang le. Oh, kachiva shili support kasā. Atungtang la. Oh. Cho phaire cho. Christian compound wui fans sāre he. Atungtangli support sāda khalei ni chi he. Chotda lei kajo. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Khipāshi fans la na? Atungtang sāsai da, atungtang sāsai da.